Labarik na'in-tolu ho idade entre 10 no 11 la'o ain husi Gleno, munisípiu Ermera, atu ba kapitál Dili, maibé polísia konsege hapara. Labarik na'in-tolu ne'e sai husi Dili ba Ermera fulan kotuk ho objetivu vizita sira-nia avó, no labele fila ba iha kapitál Dili, hafoin governu deside implementa konfinamentu domiciliáriu jerál. Tanba hanoin inan-aman, sira deside halai subar husi uma Gleno, hodi la'o ain to'o postu polísia Railaco, parte Motahare, hafoin polísia identifika sira. Tanba sira ho kondisaun hamlaha, polísia fasilita han ba sira, no husu apoiu ba sidadaun José Ximenes Maia, ne'ebé atu halo viajen ba kapitál Dili, ajuda lori labarik na'in-tolu entrega ba família. Ha'u tun mai kolega sira polísia ne'e, tanba koñese malu di'ak, sira tahan ha'u husu. Koñese took labarik na'in-tolu ne'e. Ne'e sira na'in-tolu han hela. Ora husu investiga, investiga sira na'in-tolu, sira na'in-tolu dehan Covid, be ami tenke la'o de'it. Tanba dalan taka tiha ona. Husu inan-aman, sira hatete dehan iha tama ne'e dehan Danau Satu, ha'u entaun koñese. Temi kapela ne'e, ha'u hatene ona, tanba kapela ne'e kan besik. Momentu katak Xanana ajuda mai ne'e, ba ha'u mós mai bikan ne'e, ha'u hatene. Ne'e mak ha'u lori mai, sira dehan apá, nia konta istória dehan apá husi Letefoho, ha'u mós Ermera, ha'u lori imi bá to'o ne'ebá, entrega to'o inan-aman, maka ha'u fila. Sira na'in-tolu la'o uluk tiha, la'o tiha, polísia bolu fila fali, bolu tiha sira na'in-tolu fó han tiha hotu, tanba kareta la iha atu lori, entaun husu ajuda, ha'u mak lori mai. Sorte ona hanesan ita-nia maun sira seguransa ne'e mós bele hamau sira para tuur, fó han ba sira na'in-tolu. Se ohin sira na'in-tolu lolos, bele hamlaha mate iha dalan. Tanba foos primeiru to'o Kololi, sira na'in-tolu la'o husi Kanukoak de'it. Polísia la hetan. Atu lori fila ba Gleno sira lakohi. Fernando dos Santos konta katak, la iha transporte ne'ebé hala'o operasaun Ermera ba Dili, tanba ne'e sira deside la'o ain hodi bá hasoru inan-aman. Tanba dalan taka ami la'o de'it. Ne'e ka. Tanba sá mak hakarak mai? Hanoin apá ho amá. Hanoin apá ho amá. Oh, entaun tanba dalan taka apá ho amá mós labele bá, ita-boot mós la mai, entaun mak imi hodi halai subar de'it mai ne'e. Lori osan ka lae? Lae. La lori osan. Entaun polísia sira kaer ita-boot sira. Sira kaer ita-boot sira, depois sira dehan sá? Sira dehan imi mai husi ne'ebé? Depois? Sira ami dehan ami mai husi Gleno. Sira dehan lakohi kareta, ami la'o de'it. Oke. Sira dehan imi mai iha Tokoluli, ema tahan imi ka lae? Sira dehan lae, ami la'o husi Baletakua de'it. Durante ne'e nuansa hela bos sira, dalan taka ha'u la bá haree sira. Ne'ebé, sira triste ho aman dahun sira mai. Maibé ha'u la hatene sira to'o iha ne'e, tanba ha'u hatene sira iha ne'ebá. Sorte Maromak akompaña sira, maun polísia sira hetan sira bele hodi lori tama iha ne'e. Sira bele lakon. Obrigadu no agradese ba maun ne'ebé lori ha'u-nia oan sira to'o iha ne'e, ha'u agradese tebes. Maromak sei akompaña nia, nia sei vida naruk. Observasaun RTTL, labarik na'in-tolu ne'e entrega ona ba família ho kondisaun ne'ebé di'ak. Jeremias Madeira ba RTTL.